Anai, sa mơga anai. Mơga. Anai. Anai kơ kŏn tăp kăt, anai kơ ñu. Anai lĕ, anai pô yơh kơ anai. Pô yơh kơ anai. Đây, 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 nước đây. Yơh lah, đây, nhà hút pha, pha rồi. Đây, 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 đây. Ƀing, anai, yua anai. Thôi lại. Chả biông à. Dua čô čŏng ngă. Pha ƀing ñu. Wơ̆t hmâo lui. Kâo sem. Ča ƀơ̆ng măk ƀơi ini. Pha ča ča. Thâo. Ča. Hai, nim, ha, bơnă tơdang kơ. Kơ gua ăn kơ bơnă tơdang hai, mai. Djă anai, anai, ih, băm yat yơh. Năm tang nagra kha ñu leng ñu teng. Wơ̆, klă ƀuh kơ. Anai, dêh pô. Lĕ dêh anai. Dêh ñu. Ƀuh soh ñu ƀuh anŭn. Anai, tài xế. Mă găt, mă hŭt găt. Mă Yuan ƀuh hă? Mơ̆n anai kơ, yơh, dŏ kơ lim rai yơh. Kơ yơh tê kơ rem hŏ kơ. Pơdai hlâo, sa hlâo, lăng pơdai pơta. Hăm lă. Yơh ñar. Mơ̆ng sang yơh dêh rep anai yơh ñar hăn. Hă? Mơ̆ng sang yơh dêh rep anai yơh ñar. Bĕ. Kơ ta, đe ƀuh. Ñar, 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 čang ñar nŭ. Ñar, na yơh. Kar, kar lăng kiao mơ̆. Ñu lăng ta yut, mi yut, mi ƀuh. Yuan ta yơh, ƀu kơ pĕ li. Ƀu ngui kơ li, dêh kơ čă li. Kơ lu či. Lu, lu ƀă. Khua yai kơ čoh li. Anai, ƀơ̆t yơh kêu kơ anai hă, anai dŏp ñu anai. Pơtih dơ̆ng dŏp ñu tih. Rŏ. Anai dơ̆ng dŏp ñu anai. Dih dơ̆ng dŏp dih dŏp. Dih dơ̆ng dŏp čô yơh gŭn dih rŏ. Pơkŏ dơ̆ng dŏp čô pơ anai. Pơtăn mơ̆n anai ƀơ̆t. Ƀu dêh, ƀu hơ̆k ñu, ƀu hơ̆k anai, kơ kuai dêh anai. Dêh anai, pơrpet. Mă dih, mă dih, mă dih, Anai. Kar ngă ya. Mơ̆n rep anai, anai năp dih, năp dih. Ču čao anai dơ̆ng kơ. Kơ đăk, ƀu ti ƀu mĕ, ya mĕ ƀu mĕ. Mă čă kơ. Ya mĕ, ya, ƀut kơ mĕ. Kơ ƀuh ƀu ti ƀuh. Năng anai anai ƀu dua, kơ niam ba rai kơ rai yă dêh pơ anai. Kông ka ƀuh tê ƀơ̆n anai. Weh, ƀu dua ƀuh, sŭ soh jrŏ, rŏng jrŏ. Hua, hua đe, hua ê ñu. Anŭn pôi anŭn. Pô ñu anai, anŭn, ăm ñu. Čăk anai, yua adai anai. Anai, kông ngă adai anai, boh adai anai. Hă. Huă čơi, huă čơi dơ̆ng, nao bơgu dơ̆ng. Bơgu kơ peta dơ̆ng. Du kông, du kông yap. Ê, ñu hư̆ lĕ phun tui ŭn tơ prŏng ơ, yơh. Mơ̆ng anai kơ blơ̆ tih. Ñu ta ăn ñu tih. Ƀu geh rơ̆k ôh. Mă geh rơ̆k mơ̆ng anai đŭp jơ̆ng. Mă mi rơpăt. Kâo mi ya, ta ba sa sai hŏ. Pao deh. Lĕ tŏ kơ breh. Anai, breh, breh ta pô, ñăk pô anai. Ñăk ih. Breh, breh, ñu dua grê klâo tri kơ prŏng anai, mơ̆ klŭč. Mĕt prăk anai. Breh pen kơ? Breh, breh, breh. Breh prăk kơ anai 40 triệu yơh. Breh anai. Hello lĕ. Anai, 17 triệu anai. Yă abih lĕ. Yă ƀuh lĕ anai tơ̆ng. Yă mơ̆ rê, ñu yă mơ̆ rê. Tơ ñu yă mơ̆ anai kơnh ta nao wơ̆t kơ hlŭn anŭn abih tŏng ta. Yă deh anai, hă, ta bơni anai, yă deh ta put. Kơ čŏp anai, kơ čŏp anai, kơ čŏp anai. Čô jut hăm. Čô jut anai. Ƀâo hă? Ƀâo ih kơ pioh ăn kơ jing. Kơ ñăm kan kơ jing. Bĕ, ƀâo bĕ. Đĭ anai tăng hiăp đe, ƀing ƀôn yă đe, tơ ñu abih ñu ia ñu. Đĭ anai, ƀuh, hiăp ñu lĕ đe. Yua kơ hmua. Hmua. Hmua anai, kơ ƀut anai. Anai, anai. Ơi. Ôi, anai, ơi, năm tay, năm yă đây. Ƀơ̆ng ơi, krŭt. Hơi. Ƀơ̆ng ơi. Ơ, lŏ kơ. Djai pơta, djai pơta anai. Djai anai, ơ, anai kơphê ñu hŏk lĕ. Kơ hŏk lĕ kơphê ñu anai. Ñu. Tăm jang ƀơ̆ng jĭ ƀơ̆ng dah. Pă la čoh pă hă, dŏ mơyăp hă. La čoh jĭ, la čoh tai. Iya, la čoh. Juă jĭ ñu hăng đĕ. Ñu kơ ƀơ̆ng kơ thâo ñu huĭ. Ñu mă tay čăt bu, anai lĕ thâo mơ̆ hă? Jĕ kĕč tơ mĭn, ô, jĕ mĭn ta ta. Tơ mơ̆ lĕ, ñu lĕ jĕ mơ̆ mĭn jĕ lĕ tơ kơ bu ba tam, bu kha. Rai anŭn lah, ngĭt tay. Tŭ, tŭ tay. Ada lăp, lăp huĭ čăt bu, ya, ya huĭ čăt bu. Mŏk mơ̆ mơ̆n teng yơh ta. Kĕč kơ ta. Ngĭt, ô, nê. Ô, wa, mă ta. Ngĭt hia ra mĭn. Mơ̆ ya ta kơ kơ bu. Ƀơ̆ng yang brơi, ta ƀơ̆ng jĭ, ta ƀơ̆ng hơi khôn dŏk. Lah brơi. Ô, huĭ kơ sa kơ đung yơh. Ta lah, bu tak đĕ. Tơ, wa hăn bơ̆n wa nô. Lah čah, joi. Bu kơ ƀơ̆ng jĭ kơ yŏk, yŏk. Nô, yă tê, kra kra bơ̆t, mĭn, yă, yă, yă. Ƀơi anai yŏk. Ao wi u đa. Djơ̆ mă klĕ ta. Anai, anai, biăp mơ̆ng lĕ anai, ƀô̆ anai. Ƀră klĕ, yang anai, mă gru ruă tai ƀô̆. Hrăp wi gru rơ̆k yơng ta, čăp dŏ tŭ, wi hăr rai čăp bruă. Lĕ, mă gru. Hrăp, hrăp wi gru rơ̆k yơng. Anai ñu. Yua anai ñu djuč, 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 anai. Hrăp pă bruă ta. Hrăp wi gru rơ̆k yơng. Hrăp anai anai, ñu ƀơ̆ng ta, ƀơ̆ng či ƀâo. Pă si gor. Yơr ča. Kruă. Hrăp tŭ. Mơ̆t, mơ̆t đĕ hăng klŏm mŭk kơ. Anai nô hiam mơ̆n ta. Ai, hăng hăng kơ, dăp kơ. Klŏm lĕ mŭk kleng kơ yun, tơƀôh ră ƀă ƀô̆ lăn. Teh tăm kơ lĕ ada, yua ƀu ƀô̆ aja lĕ. Nă, ta dŭ tê nă. Dê dŭ ña nă, nă kra nă nă. Bra glăp ngăn ja dơ̆ng nă. Ham. Ini nă kơ, kơ bih kơ. Kơ bih kơ nă. Lah gui ba bar mơnăp lĕ. Lah gŏ. Anai trăk anai nă. Anai trăk dăp anai. Trăk anai. Ta yua anai. Anai yua. Ui, ten lah. Phun yua brơi hă li, luông lăp. Yua gel phun, gel phun. Tih kơ lĕ dia. Nao hua mĕ yơh? Nao, nao hua mĕ. Wah. Nao hua mĕ hŭt pơ anai kơ. Bơ̆n pơ anai kơ ñu hŭt nă, tăm hua kơ mĕ kơ tă pơ hua kơ ñu hlơi nă. Kiăng hŭt nă hua tŭ. Anai, mĕ hŭt mơni anai. Mĕ hŭt lu anai, mĕ đăp lu anai. Điện thoại anai, cái này, liên hoan, mă liên hoan anai. Ơi, kơ, kơ anai kơ. Anai hă kơ. Kơ. Yư, yư, yư. Ơi. Muôn cái đăng. Muôn, tanya. Bơ đô anai, kơ tơngai group hă. Kuat ah? Kuat, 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 kuat. Apa? Mŭt. Thâo lah. Čang anai lu lĕ, anai lĕ. Dua čô klĕ, dua čô dŏ pơdih. Čang kơ lĕ. Dua čô mĕ glông yơh, mĕ. Mĕ năm tơ̆ năm tai lĕ. Dua čô anai. Tañ anai mă liên hoan anai. Liên hoan anai. Pơgôh grăng dih. Hă? Pơgôh grăng lah anai, dru. Ngă anai anai. Mơ̆ čao lĕ grăng anŭn lĕ. Dua boh bĕ, ñar, ñar ja. Ñar čôn. Ñar čôn hương này. Hai bao, được hai bao á. Chắc hết bên kia là chắc bảy bao luôn. Tính ra là hai bao. Tơmai anai mă liên hoan bên Hương kơ anai. Hă? Mă gê kê anai thôi. Tơmai đăp lu liên hoan. Anai, anai, nó, đŏp anai, nó. Sửa chữa đi, cho nó sạch lu. Lò làm đi. Ñăm lò quay đi, ñăm lò làm. Mă ta khoa. Ui, sao nó dễ để nó đu bơi. Ba, dua tih. Bă khoa rồi, phê. Măt lĕ ƀô̆ kơ hă? Păk lĕ ƀô̆ anai, đa anai. Sai krua, khoa sai, khoa đu. Anai, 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 anai. Đăp bơ̆n anai nă. Hăng yă tê bơ̆n ŭ ia čô. Anai hăng ia čô. Bơ̆n anai ñet kơ anai về quê anai nè. Về quê thôn Rai anai. Từ huyện Chư Prông tới huyện Chư Sê, Chư Pưh. Sa, sa, ya, bơ̆n. Quê wa. Quê dua. Quê dua. Nê, rê, rô, tơ. Bai, yang, bai. Bai, dua yong dê na. Bai, yang, bai. Nê, yong. Sem jư, yong. Yơ, rê, rê, rê. Tơm ƀâo hrơi anai, thu hoạch tơm ƀâo. Năm ƀâo. Năm ƀâo. Năm ƀâo, ơ. Năm ƀâo hrơi thu hoạch. Yua rah hut rah tơ̆. Kơ tăm gra rê mă hăng lah. Dŏ anai tơdơi hlơi dŏ ñu anai. Hlơi mơ̆ anai kơ mơ̆ anai. Hlơi kơ mơ̆ anai đăng ký anai. Đăng ký số điện thoại anai. Kiăng ană đa anai, kiăng ană kơ plă biă anŭn. Kiăng đa mơ̆, kiăng tha mơ̆. Đu lĕ. Anŭn hĕ gram, anŭn hĕ gram. Ih lĕ mă ta klăp phă mơ̆ mĭn, ta blang mơ̆ mĭn. Ta kiăng mơ̆ mĭn. Đu lĕ ñu. Tai bŏk. Tai bŏk. Hă, prŏng hơrai ƀĭ hlâo ih. Họp mơ̆ mă aja.